Hola, preciosos míos. Am, Sigo sin poder vivir en casa. Los que me sigáis y por Twitter y por Instagram os dejé un tweet al que necesitaba que le dieseis amor. Le disteis mucho amor y muchos retweets y mucho todo. Vale, yo voy hablando por privado con la gente del piso y no sé, no me hacen el caso suficiente por lo visto. Los primeros desperfectos que vinieron a arreglar tardaron como mes y medio desde que yo les pasé la incidencia, bla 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 bla. El horno saltó el otro día el diferencial y a la misma, el mismo enchufe, por así decir, lo que tú enchufas a la luz, lleva el horno y la vitro. Entonces, si salta el diferencial, obviamente no funciona ninguna de las dos cosas. Desenchufé y dejaba de saltar el diferencial, entonces era de eso sí o sí. Y mi amigo Rafa, que es muy apañado y electricista, todo ayuda, quitó el horno, porque es lo que daba problema, debía tener una derivación, claro, tantos años sin usarse, y la vitro por lo menos funciona. Por si tengo que subir, tengo que estar en alguna hora que sea de comer y tengo que hacer comida, bla bla. Entonces, pero ellos, la noticia que tienen es que no se puede cocinar en esta casa. Bueno, pues se le ha dado todo igual. Llámale el otro día la contrata que tienen para los arreglos y me dicen, oye Raquel, que pasa esto y esto, has pasado una incidencia. Digo, uy, y pasa esto otro y esto otro. O sea, lo gordo ni lo sabían. Las humedades las arreglaron mal. Yo le dije al chico, no es de las juntas, es del desagüe porque lo he probado. O sea, cuando estaba la humedad seca, eché agua solo en el desagüe y volvió a salir la humedad. No sé, no soy fontanera, pero chico. Total, que él se fue muy a gustamente. Si vuelve el mismo le voy a decir, digo, que os vais tan a gusto dejándolo así, sin comprobar cosas. ¿Qué está pasando? ¿Qué está pasando? Porque no te has peinado, como siempre. Así que nada, hoy viene un muchacho, tengo que mandarles una foto del termostato, porque el termostato no manda señal a la caldera. Y vale, ahora no corre prisa porque no pongo la calefacción, pero yo decido si pongo o no la calefacción en mi casa, eso está claro. Estoy, como dice mi amigo Rafa, llevas mucho tiempo por las buenas y a lo mejor hay que ponerse ya por las malas. Al margen de eso, claro, aquí voy subiendo pues todo, a lo mejor me lo tengo que llevar. Compré el otro día la Singer, no sé la pronunciación, en el Lidl, la máquina de coser. Porque la mamá pues ha tenido siempre y tiene máquina de coser, está ya viejita la máquina, pero siempre te saca de un apuro, de cogerte los bajos a una camiseta, falda, pantalón, es que cualquier cosa. Cualquier cosa, chica. Y ya sabéis que yo me apaño rápido sola, aunque no sea lo más profesional del mundo. Y se la regalé a mi hermana por su cumple, que quería una, y cuando la vi que iba a salir en el Lidl, se lo comenté. Estaba a 99 euros, que también vi una en el Costco por 99,99, pero me daba la sensación, no conseguí verlo en internet porque no había buena cobertura allí, pero me daba la sensación de que era un modelo antiguo, no sé por qué. O simplemente me parecía más bonita la del Lidl, no lo sé. Así que cogí la del Lidl y yo me quería coger otra y no me la cogía y digo, joder, 200 pavos así en un momento que ya esto tiene mucho gasto, no sé, ¿sabes? El frigo, todo, tengo que comprar lavadora. Así que, pero al final me la cogí, digo, si es que la vas a usar. Y nada más, voy a ir, todo el mundo me dice, ¿y cuándo te mudas? ¿Cuándo te mudas? ¿Cuándo te mudas? Y yo es como que tengo un poco de cara de culo, en plan de por favor. Por cierto, he tenido que poner un cartel porque tengo, en esta ventana no se nota tanto, pero en el quicio de la ventana y en el patio hay pelos de mascota y no son pelillos de que la mascota se asome, porque barrí el otro día, no son pelillos así, son pelos de que sacuden algo por la ventana. Entonces he puesto un papelito pidiendo por favor que no sacuden los pelos de las mascotas por las ventanas, porque hay casas abajo con patio, terraza o sin patio de terraza que en cuanto tienes la ventana abierta se cuela dentro. Y no tengo yo por qué limpiar tus mierdas, ¿sabes? Así que a ver si me hacen casito. Por el momento no han arrancado el papel, que ya es un paso. Mirad esto cómo está. ¿Veis el polvo? ¿Se intuye? Qué dolor de corazón. Me ha dicho el hombre, Fernando creo que se llamaba,
que cuando ha abierto faltaba una válvula ¿qué me ha dicho? Una válvula. Y resulta que se mete un poco más y dice que está... ¿Qué? Esto es romper, no lo que hace los hombres. Y que está la válvula. Ahí, pero como que sin poner. Y yo... Dice, vas a tener suerte y te vas a poder duchar. Ha intentado romper lo menos posible porque claro, nos habíamos ido de azulejos iguales ahora. Y este baño... A ver el chiquillo. El otro baño, mirad. Tú abres y con agua fría hay esta presión. ¿Lo estáis viendo? Esto es lo que cae de agua. Y si ya le das al agua caliente, sale más. Pero pues te tienes que escaldar. Yo no me suelo duchar con agua muy caliente. Y aunque sí, no tengo por qué hacerlo porque la gente quiera. O sea, esto tiene que estar como tiene que estar. Bueno, pues ya se han ido los chiquillos. Está la casa pues otra vez. ¿Se intuye? Desde ahí creo que no se intuye mucho. O sea, no paro de limpiar la casa sin estar viviendo aquí. Es muy fuerte. Muy mono. Y a esto lo que le pasaba es que dicen, eso, creo que os lo estaba diciendo, que hay una válvula. Resulta que la válvula estaba pero sin poner, la han puesto y suelta. Entonces lo van a cambiar, vienen el lunes. Hoy es viernes. Suerte que como son de Madrid, vienen el lunes, porque ahora empiezan las fiestas en Guadalajara y hoy ya está todo cerrado. Bueno, todo, casi todo. El baño que estaba limpio, pues mirad. Así que nada, pero claro, sintiéndolo mucho no lo voy a limpiar. Voy a coger la esponja y eso, que el otro baño... Es que Fernando es muy apañado. La verdad es que la primera vez que vino no me dio la sensación de que fuese muy apañado y era el primer día que trabajaba y creo que estaba un poco como mirando cómo trabajaban el resto. Pero no, por cierto, la grieta, no me han hecho nada con la grieta. Entonces había de esto que meten... ¿Cómo se llama? Me sale decir broza y no es broza. Que meten como si fuese pajilla, muy entre comillas, que no es eso, lo meten para las estas, los... Joder, Raquel, hija. Bueno, para las conexiones y eso. ¿Qué pasa? Que si metes mucho, eso se va deshaciendo y se va a la corriente de agua y se puede atascar, que es lo que ha pasado aquí. Y había un trocillo atascándolo, así que ya aquí hay presión, por lo menos aquí voy a poder ducharme. Y el horno y eso lo tienen que cambiar. He sacado a descongelar, como no tengo microondas y hombre, es mejor que se descongele yo solo. He sacado a descongelar ahí, unos filetes de ternera que compré en el Costco. Salvo el baño, voy a limpiar un poco todo lo demás porque no me gusta, me dice el hombre, ¡no limpies! Claro, no me gusta a mí estar pisando sobre todo eso. Así que voy a fregarlo ahora mismo. Voy a abrir estas Funko que yo antes guardaba las cajas por si las mudanzas y todo, pero es que te ocupan un espacio que no puede ser. Son una pasada. Es que esta, Úrsula estaba detrás de ella y la sacaron sin el tridente y sin la corona y ya no sé si los tentáculos se le veían y tal. Y de Cruella también había una que estaba como relajada. Y el caso es que, bueno, imposible encontrar a Úrsula, pero imposible de los... Jolín, es enorme, me encanta. Imposible de los imposibles porque estaba carísima, pero en plan $200 o por ahí. Y pues lo siento, es un muñeco de plástico. No. Entonces cuando vi que iban a sacar estas, las compré en preventa y todo. Que la verdad es que Cruella no es que la quisiera mucho, que está chulísima, pero no es que la quisieran mucho, pero es que... Por esta señora, mira los tentaculillos. Pues lo siento mucho, pero he estado pasando el aspirador, fregando los platos y tengo esta bomba de Lush, que no recuerdo el nombre, que se me va a ir a la mierda. Así que la voy a partir en dos. Me voy a bañar.